Akadongan saha porseaon saidami ni Tuhan matotong miad di rohat taganup. Omma barita nauli ni Yesus Kristus mangihuton na badia Markus. Dung salpui manigor disuruh Yesus maaka siseanna masuk tu parau. Asa di pajolo na sida lao tu bariba ni tawi tu Betsaida laos ditikii disuruh ibana mulak na toropi. Dung marsirang ibana sian na sida lao may ibana tu dolok-dolok martangiang. Dung borngin saha maparawi di tongotongan ni tawi. Alai yang go Jesus tinggal dope sahala sa di darat. Dung di idaibana na masai loja nasida mangalugay parawi ala mangaloalogo nasida Roma ibana di borngini di holak-kolang pukul 3 doho pukul 6 merdalat di atas niaiki naing mangalausi nasida. Ditiki di ida nasida ibana merdalat di atas niaiki diripu nasida ma ibana begu. Gabi mangangguhi manasida ay masay tersonggok do nasida sude mernida ibana. Alay manigor ni na Jesus ma tu nasida. Una kamu mabiar ayaw doon. Dungi masuk ma Jesus tu parawi madapoton nasida. Alogo ipe manigor soma. Masaylongang maakasisiani. Aidang diat tu sinasida dope lapatan ni namasai. Namangani si 5,000 halaki ay tongdo jugal rohani nasida. Songonima barita naulini Tuhan. Damang dainang songoni luhut akadongan sisa daha porseaon. Ganup jolma mangido pangurupion jala haluaw siya debata. Alay asa niya dapotan haluaw kita. Di pangido siya kita asa totong marha porseaw kita di Tuhani jala olo manangihon hatani Tuhani. Akadongan sada haporseaon ganup jolma di portibion dakia somanaon akka sitaonon dohot hagiduhon. Jojo do jolma gabi marhasi ni roha marnida akka nama satu dirina. Rupani dang saut akka pinarsita ni rohana roa ka arsak dingoluna. Jalata do dirita sahala Kristen alai jojo do hita lupa di huaso ni Tuhani. Ditiki masa akka parukilo dingoluta. Ra olo do hita gabi sahat tu padilean. Ala borak ni parukilon ningoluta. Sipata lilu do rohata. Ala lahu mamilit dalan nasitong dingoluta. Gabi porseya hita di huaso ni najahat. Siya napala huaso na rosian Tuhani. Songonido tong nang diay niyakani sisean ditiki na marparaw na sida di tonga-tonga ni tawi. Tung masaylo jado na sida mga lugay parawi ala mga lualugo na sida. Pola do mangangguhi na sida hinorhon ni biar. Pola do museruar hata siyan papangan ni nasida hata na marnida bigu. Dinaro Jesus lao mangurupi nasida. Masay tersonggok do nasida merdina Jesus ala merdala nibana di atas niaik. Salanii aliak kadongan sa haporseaon. Molodang hot haporseaot tai. Gabiolo mahita madabu tu padilian. Songon na pinataridahon ni akasisiani naking di padjahayon barita nauli di bagasat sa darion. Alani si taonon na ro tu parnguluota di pangido masiyak kita haporseaon na hot jalatugu tutuhan de batata asa adong gabi pasabam rohatta di saluhut si taononi nunga di patudu Tuhani haradion na laho mangurupi jala madongani hita di luhut perdalanan ningoluta sialani di pangido tu hita asanian hita manada hagogoon ni Tuhani. Jala tahalasom manian haroroni Tuhani dingoluta.
marhite tangyangta tuduhani. Ikurade mania kita marsi haholongan, marsi pasangapan, jala marsi urupan, urade mangihut tiruan na pinatupan ni Jesus na totong patuduhon holong na suhado doani. Omma odolan na pinasaha ni padjahayo perjolo dihita sadarion. Di patudu Tuhan doi marhite haradeon na mangurupi jala peluahon akasisian nai sian parukilon ni ngoluna. Imatong nai konulaon ni akasisian na di pudian niari mardongan pangurupion ni Tuhan doho gogo ni todi perbadia. Tahilala do haroro ni Tuhan marhiti hatana nang tatangihon diobason. Jala didongani dohita mangido akana perlu dihita. Marhiti haroro nai ditogihod dohita mangalugahon soluta. Jala mangulahon akka podana. Sarade mahita marsi haholongan, marsi urupan, jala marsi sagian di tonga-tonga ni keluarga nang diaka dongan humaliang hita. Lumobi di masa hasusan alani virus koronaon. Tapapos marohatta di panugunugon ni Tuhan, jala uka marohatta totong, laho marsi haholongan, jala marsi urupan. Tapadaw maakasaluhut na mabay na sikni rohatta dohot dongatta jolma jalalam tapazono madirita tu Tuhani. Amin.